Na tom na deungoe lagu jameun meunoe kheun? Meubèk tamoe bak ureueng maté, aseue bukon lé manyèt seungsara. Na tom deungoe lagu nyan jameun? Ah, berarti meunyoe taklik binéh ureueng maté, geuazeub manyèt, kan? Hai, dub taklik bisa geuazeub manyèt. Meunyoe tameudoa, ék trok keu manyèt? Ka peugah droe. Itulah alasan jeuet meudoa keu manyèt. Karena ureueng peugah, "Untuk apa didoakan? Dia sudah mati, sudah putus segala amalan." Meutaklik mantong pih geuazeub, peue lom tameudoa. Dub taklik droe. Maka rupanya dalam hadis tersebut, "Innal maita yu'azzaba bi bukai ahlihi." Buka nyan geuai lam kitab rayeuk, diterjemahkan lam kitab rayeuk, buka maknanya nauhen geupeugah. Nauhen meupép-pép bahasa geutanyoe. Nyan nyang geuazeub manyèt. Meunyoe taklik biasa, wajar, manusiawi. Mak teumeulinggai han taklik. Lakoe teumeulinggai han taklik. Beuklam bak lheueh meukawen han taklik. Bulukat geulok habéh rumoh, meupeutijok. Han taklik. Nabi meuninggai cucoe geuh, geuklik. Sahabat-sahabat Nabi mati terbunuh, Nabi menangis. Man pat cit nyang hanjeuet, nyang hanjeuet meupép-pép. Model meupép-pép na ureueng inong teuh meuninggai lakoe geuklik ubé raya Allah, lheueh nyan meupép-pép, "La ilaha illallah, la quwwata illa billah." Pakon, ya Allah. Gobnyan barô simalam sakét langsong meulinggai. Ureueng sampéng rumoh lhèe buleuen ka sakét, hana meulinggai-meulinggai. Oh Tuhan. Cit ka lheueh kupeugah bak gobnyan han kubijak. Gobnyan hantom geudeungoe haba lôn, lôn sabe beudeungoe haba gobnyan. Peue geurasa? Nyoe gobnyan ka meulinggai. Urusan mandum urusan lôn. Listrik lôn bayeue. Honda barosa ka geucok saboh teuk, ata Honda awai hana glah, nyoe barosa lom, lôn tôb kredit. Gobnyan mangat geuh, gobnyan teunang-teunang geuh, geupike teunang. Malah sira klik nyan tarek-tarek ôk nyan cukôp bahaya lom, beurintak-rintak ôk. Allah, ya Allah, keupeue lom ulèe nyoe, keupeue lom ulèe nyoe, meunyoe ulèe jih hana lé. Maksud jih ulèe lakoe geuh. Itulah model nyan keuh nauhen lam kitab. Meupép-pép. Nyan keuh jeuet Nabi Nuh, Nabi yang memberikan dakwah. Uroe malam, uroe malam, sampai ikheun teuh lé ureueng tukang meupép-pép. Maka sampai trok bak uroe nyoe, di Aceh pun sendiri ada gelaran keu teungku-teungku. Teungku Rasyidin jameun. Teungku Rasyidin Matang Kuli. Geuba lagu Jén Jén Jok. Imat nan Teungku Jén Jén Jok. Teuba dakwah teuh nyang soe dakwah teuh malam, Teungku Jén Jén Jok. Sang-sang Teungku Jén. Keutat gawat ureueng Aceh nyoe. Teungku Mulyadi di Lhokseumawe. Ngon lôn tuan. Uroe jih na pernah éh-éh kamoe saboh bilék inan di Aluawi bak aneuk murid, aneuk, kon aneuk murid, aneuk Abu Tanoh Mirah. Inan dayah di Aluawi. Nyan na geupeurnah bak dakwah geupeugah, "Si kaméng, si kaméng." Di Pidie imat nan, teungku teuh malam dakwah, Teungku Si Kaméng. Nyan keuh model.